jugar con este hornito de microondas que trae luces, sonidos, 5 piezas, así luce por la parte de enfrente. Aquí está la parte de atrás donde dice que incluye el microondas, un plato, una carne de hamburguesa y 2 panes para la hamburguesa. Como este hornito solo trae una hamburguesa, nosotros vamos a jugar con slime y sorpresas. Así que vamos a comenzar sacándolo de su caja. Aquí está, le vamos a retirar esta cosa. Y saquemos la hamburguesa. Aquí podemos ver, aquí está una rebanada de pan, la carne y el platito que dice, pero este no se puede quitar. Trae estos botones para el hot dogs, es 1 minuto. Para la pizza, que es 1 minuto 30. Para el pollo, es 1 minuto 30 también. Para calentar la hamburguesa, son 2 minutos. Para calentar una bebida, son 3 minutos. Para calentar palomitas de maíz, son 3 minutos también. Así que vamos a empezar calentando nuestra hamburguesa. Un pan, carne y pan. Esta hamburguesa no trae ningún condimento. Aquí está. Este es el botón de la hamburguesa, 2 minutitos. Y listo. La voy a poner en este platito a ver si cabe, es un poco gigante. Vean, aquí está la hamburguesa calientita para comer. ¡Ñam, ñam, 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 ñam! Ahora tengo este slime de color rosa. Vean, parece gelatina. Aquí está. Lo voy a poner en el hornito a ver qué sucede. Vean, se ha convertido en un huevo sorpresa color rosa de Shopkins. Esta es edición de Pascua. Aquí está. Aquí tenemos 2 Shopkins pintados con colores pasteles de Pascua. Aquí tenemos a Cherry Chick y a Milkbug. Tenemos slime color azul. Súper suavecito y súper estirable. Vamos al horno a ver qué sorpresa nos trae este slime de color azul. ¡Tarán! Y tenemos un huevo sorpresa. Este huevo es de Easter, de Pascua, y trae una mini figurita. Es de la patrulla de cachorros de Nickelodeon. Aquí está, bien, este huevo está muy padre en color azul y color verde. Aparte que trae el sello de patrulla de cachorros. Y aquí tenemos a la figurita. Es Rubble, el perrito constructor con su casco amarillo. Tenemos el slime color amarillo. Vean, está igual de súper aplastable. Súper divertido. Vamos a ver qué nos trae el slime color amarillo. 1 minuto y comenzamos. ¡Wow! Tenemos un huevo de chocolate con un emoji súper sonriente. Es un delicioso huevo de chocolate. Con una sorpresa, aquí tenemos el flyer de todos los juguetes de esta colección.
Aquí están todos. Y a nosotros nos ha salido un imán, me parece. 3D, un poco saltadito. Ahora tengo el slime de color verde. Me parecen gelatinas. Está muy frío y este en especial está más estirable o más suavecito que los demás. Vamos a ponerlo al horno y ver en nuestra sorpresa. 1 minuto y empezamos. Y aquí tenemos un huevo de chocolate de Shopkins con la manzanita verde y Poppy Popcorn. Aquí está el flyer de esta colección. Están las figuritas, imanes, brazaletes, stickers y a nosotros nos salió otro imán. Aquí tengo slime color naranja, igual de estirable que los demás y súper suavecito. Este es más bien como el verde, más estirable. Vamos a ver qué sorpresa nos tiene el slime color naranja. Y aquí tenemos un huevo sorpresa de los Minions. Aquí tenemos a Bob y a Stuart. Más chocolate. El flyer y tenemos también un imán. Nuevamente tenemos el slime de color azul y vamos por otra sorpresa. Ahora tenemos una cápsula de Mash'ems de Buscando a Dory. Yo todavía sigo buscando por Hank. Espero que me salga esta vez. Y tenemos... es un pececillo naranja y es Nemo. Vean su aleta pequeñita y la grande, aunque no se parecen nada. Tienen agua, lo que los hace súper apachurrables y divertidos. Ahora tengo el slime color amarillo. Mi color favorito. Vamos a ver qué sorpresa nos da este slime color amarillo. Ahora tenemos un huevo de los Angry Birds con Matilda y Estela. Estos personajes son de la película. Un huevo azul. Esto es todo lo que trae el huevo. Tenemos solo 2 jelly beans. Y está el flyer. Y esto es un sticker 3D. Otro sticker transparente. Y un juego de memoria con todos los personajes. Slime color verde. Un minuto. Y esta vez nos ha traído un huevo de chocolate con un dragón y un panda de Kung Fu Panda. Aquí está el flyer y tenemos aquí un rompecabezas 3D de un dragón muy bonito, muy colorido. Vean, estos colores me encantan. Así es como queda. Bueno amigos, estas son todas las sorpresas del día de hoy. Me gustaría saber cuáles fueron tus favoritas. Gracias por acompañarme. Recuerda que yo te espero aquí